kaurage su khalude ahenba su leijade inakta lengdana leibiu aige nungsibi nangbu ahenba kaya laklabasu nangonda lukraba thamoisina mipaiba poklurana kambal jariba nangna nanna noklaga penjaba nanna sauraga wajaba lanjadrabi nattaudona pungsum sombire aigi thamoise nangi kallaba nungsibana aigi thamoi sumbirare sathe khaibe kanadasu mitaruge khallude inakta lengdana leibiu aigi nungsi